Le mame venete col telefono. Se sta roba qua xe su WhatsApp. Cos'è WhatsApp? Fià, vien darme na man. Dime, mama. Va chi, cos'è WhatsApp? Mi go andare a sapare anca un co. No, mama, lesi ben, WhatsApp è quello dove ti arrivano i messaggi. Ah, podeva scrivere pi grando, però no vedo gnente. E par scoltare la musica dove vuto andare? El bain verde Spotify, vedi, el bain qua verde. Spotify. Meteme el zoom e robe grandi che qua i scrive masa in picolo. E par lexere l'oroscopo de Paolo Fox dove vuto andare? Su Google, mama, ora te serchi qua Google e te vien fora, te scrivi Paolo Fox. Ma quanto da starghe drio a ste robe? Cos'è wifi? È la connessione. Basta, me so za stufà mi de cincionare, vao via, sacramento de testa.